Hello guys, ibinta ko to guys. Kung sinong may gusto nito guys, stoplight kag signal light guys. Ang signal light guys, laser, ganda ang ilaw, dilaw ang ilaw guys, dilaw. At ito naman ang blue, sa speedometer yan sa ilaw guys, pwede din signal light. Tapos ito ang sa stoplight guys, ito stoplight, iba-iba ang kulay. Tail light ya, iba-iba ang kulay. Stoplight red guys, red. Yan. Ito kulay red. Stoplight yan guys, stoplight. Pag tail light, iba-iba ang kulay. Ganda guys. Comment lang kayo sa Facebook page ko guys, kung sinong may gusto guys.